السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل لنا حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ليدلنا على طريق الجنة ويوضحها لنا فنسلكها، ويحذرنا من طريق النار فنبتعد عنها ونجتنبها. فقد تركنا صلى الله عليه وسلم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، ما من شيء يقربنا إلى الجنة إلا ودللنا عليه، وما من شيء يقربنا من النار إلا وحذرنا منه. فجزى الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خير ما جزى نبيا عن أمته. وفي هذا الحديث الصحيح الذي رواه الإمام النووي بسنده إلى الإمام مسلم يبين فيه النبي محمد صلى الله عليه وسلم الطريق إلى الجنة. فالله يجعلنا وإياكم من أهل الجنان ويعيدنا من النيران بجاه النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم حبيب الرحمن. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Habib Abdullah bin Abdul Rahman Al-Muhdar, beliau menyampaikan tausiahnya pertama dengan mengucapkan segala puji bagi Allah yang telah mengutus kepada kita kekasihnya, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau diutus untuk memberikan petunjuk kepada kita jalan menuju surga, yang tentunya kita diperintahkan untuk mengikutinya, dan juga telah menunjukkan kepada kita jalan yang akan menjerumuskan kita ke dalam neraka. Maka beliau telah memberikan peringatan kepada kita, maka kita harus menjauhinya. Dan Nabi telah meninggalkan kepada kita sesuatu yang sangat jelas, seperti sesuatu yang terang di dalam kegelapan. Tidaklah dari sesuatu yang mendekatkan kita ke dalam surga kecuali Nabi telah menunjukkannya kepada kita untuk mengikutinya. Dan tidaklah sesuatu yang memasukkan kita ke dalam neraka, Nabi telah mencegah kita untuk mengikutinya, maka sebaiknya kita menjauhinya. Mudah-mudahan Allah membalas apa yang telah dilakukan oleh Nabi kita Muhammad SAW sebaik-baik balasan seorang Nabi kepada umatnya. Dan telah disebutkan dalam hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim tadi, beliau telah menjelaskan jalan menuju surga. Mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah penghuni surga dan dijauhkan daripada siksa api neraka berkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هذا الحديث الطريق إلى الجنة رواه عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أبو عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنهما، لأنه صحابي وأبوه صحابي، فلهذا يقول رضي الله عنهما. جابر صحابي وأبوه عبد الله صحابي، عبد الله بن حرام، هذا الصحابي الجليل الذي استشهد في غزوة أحد، عبد الله بن حرام أبو جابر، وشهد له النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالجنة. هذا الصحابي الجليل عندما استشهد في أحد وكان جابر صغيرا في السن، فلما استشهد نادى على جابر فقال: واهي جابر، إن أباك خاطبه الله سبحانه وتعالى وقال له: يا عبد الله تمن. إيش تريد؟ تمن، الذي تتمناه أعطيك، تمنى يا عبدي. فقال: يا رب أتمنى أن ترد روحي
وترجعني إلى الدنيا لأقاتل في سبيلك فأقتل مرة أخرى. فقال هذا إني قضيت أن لا يرجعوا إليها، خلاص من خرج في الدنيا ما عاد يرجع إليها مرة أخرى. فبشره قال يا جابر إني أبشرك بمقام أبيك عند الله سبحانه وتعالى في الجنة، بأن الله كلمه وخاطبه ومناه. ففرح جابر بن عبد الله. فلما رجع جابر إلى المدينة جاء من له الديون، من لهم ديون على عبد الله بن حرام والد جابر، كثرة الديون كثيرة، ومعه إلا بستان صغير. فقالوا خذوا البستان في مقابل الدين. قال لا، الذين لهم الدين هم اليهود، جماعة من اليهود. قال ما بيكفي هذا البستان حقك ولا ثمره، ما بيكفي لقضاء الدين. فذكر ذلك للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، فقام النبي محمد صلى الله عليه وسلم يدور على البستان. شوف إقامة السبب، إقامة السبب. الله مسبب الأسباب، أنت عليك تقيم السبب. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال أنا بأدعو لك، لا، قام بنفسه يدور على البستان ويقرأ ويتمتم بالقراءات والآيات والدعوات، حتى استغفر لجابر في قضاء دين أبيه 27 مرة بنية قضاء دين أبيه. ثم بعد ذلك قال يا جابر جذ نخلك، أي اقطع الثمار وجزئها أجزاء، فجزأها أجزاء. ثم قال نادي على الغرماء من له الدين، بعد أن برك النبي محمد صلى الله عليه وسلم على ذلك الثمر القليل الذي ما بي فيه حتى بعشر الدين. قال يلا كل، فصار يكيل لأصحاب الدين يعطيهم. جزأه 10 أجزاء في جزء واحد، قضى الدين حق الغرماء كله، وبقي من الثمار أكثر من ما كان عليه في السنة الماضية. فتعجب اليهود، كيف هذا يكيلنا من الدين ببعض ثماره وكنا قد رفضنا الثمار كله في مقابلة الدين. فتعجب اليهود، لكنهم بهم شقاء، ما أسلموا ولا دخلوا في الإسلام، لأن قلوبهم مظلمة ملآنة بالحقد والحسد، واللي قلبه حقد وحسد يبقى مظلم ويعيش مظلم ويموت في الظلمات والعياذ بالله بسبب الحقد والحسد والعياذ بالله. فقضى دينه وزاد من ذلك الثمر كثير. قال سيدنا جابر فتمتعنا به أيام وشهور وأعوام ولم ينفذ. فدعا له النبي قال يا جابر قضيت دين أبيك غفر الله لك ذنبك. هذا هو جابر، وكان صغير راح بقى يتزوج، تزوج وترك 7 بنات خوات صغار 7. راح تزوج بنت ثيب، امرأة ثيب حتى تساعده في تربية أخواته. فلما تزوج قال هل بكرا؟ قال لا ثيب يا رسول الله. قال إن أبي ترك لي أخوات صغيرات، فأردت أن أضيف لهن امرأة عاقلة تربيهن تقوم على أمرهن. ففرح منه النبي محمد صلى الله عليه وسلم لأنه حافظ على الأمانة التي تركها لها وهن أخواته الصغار. هكذا البر في الحياة، كما ذلك يكون البر بعد الوفاة. Hadis yang menjelaskan jalan ke dalam surga tadi yang diriwayatkan oleh Abu Abdullah Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhuma. Kenapa radhiyallahu anhuma? Karena Jabir dan ayahnya Abdullah bin Haram ini adalah kedua-duanya sahabat. Ayahnya Jabir, Abdullah ini adalah seorang sahabat yang sangat mulia. Beliau meninggal dalam peperangan Uhud. Ketika dalam peperangan Uhud, sahabat Abdullah bin Haram ini meninggal dan diberikan
kabar gembira bahwasanya beliau masuk ke dalam surga. Ketika wafatnya Abdullah ini, Jabir waktu itu masih kecil. Akhirnya Rasulullah SAW memanggil, wahai Jabir, sesungguhnya ayahmu diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Nabi, ya Abdullah, yang mana isinya adalah, ya Abdullah, wahai Abdullah, mataman, apa yang kamu inginkan? Dijawab oleh Abdullah, aku menginginkan untuk kembalikan ruhku ke dunia untuk memerangi musuhmu di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kata Allah, sesungguhnya aku tidak bisa mengembalikan engkau ke dunia lagi. Akhirnya di sini Nabi memberikan kabar gembira kepada Jabir bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengajak bicara dengan ayahnya dan diberikan kabar gembira masuk ke dalam surga. Ketika sahabat Jabir pulang ke Madinah, ternyata sang ayah ini punya banyak hutang, ya. Dan hutang ini ternyata bukan kepada kaum muslimin, tapi orang Yahudi. Dan Jabir ini sepeninggal ayahnya ini punya kebun, tapi kebunnya kecil, ya. Sedangkan kalau dipanen pun tidak bisa membayar seluruh hutang dari orang Yahudi. Akhirnya sampailah kabar ini kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya Nabi datang ke kebunnya Jabir tadi dan berdiri, kemudian mengelilingi kebun tersebut. Nah, ini bagaimana Nabi mengajarkan kita untuk menjalankan sebab, walaupun yang menentukannya tetap adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Nabi sampai keliling membaca ayat, membaca daripada doa-doa sampai sempurna. Setelah sempurna, Nabi memanggil Jabir. Ya, Jabir, di sini sekarang hasil kebun ini kamu bagi beberapa bagian. Nah, bagian ini nanti kamu bagikan untuk orang yang gurma, artinya orang tuamu yang punya hutang sama dia. Akhirnya dipanggil semua orang Yahudi tadi. Dengan berkat baginda Nabi SAW, buah yang sedikit tadi sebenarnya kalau dibagikan buah itu tidak cukup untuk melunasi hutang sang ayah, tapi karena berkat Nabi 10% dari buah itu sudah mencukupi daripada hutang-hutang ayahnya. Akhirnya apa? Sisanya masih banyak. Sampai-sampai orang Yahudi ini terheran-heran. Kok bisa kebun kecil si punya Jabir ini, warisan ayahnya, bisa melunasi hutang-hutang mereka? Padahal menurut logika ini tidak mungkin bisa membayar hutang ayahnya. Tapi lah, karena hati Yahudi ini sudah qasi, yaitu sudah keras, ya, sudah terselubung dengan kegelapan karena sifat irinya, akhirnya tidak bisa menerima yang namanya kebenaran. Begitulah orang yang punya sifat hasud. Dia hidup dalam punya sifat hasud, nanti juga meninggal dalam keadaan punya sifat hasud. Nah, kembali lagi dalam cerita, akhirnya Sayyidina Jabir mendapatkan banyak keuntungan. Bahkan sisa dari kebun tadi bisa dinikmati bukan hanya berbulan-bulan, sampai 1 tahun. Bayangkan berkat baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian Rasulullah mengatakan, wahai Jabir, engkau telah menunaikan hutang-hutang ayahmu. Allah sekarang telah mengampuni dosa orang tuamu. Sahabat Jabir ini punya saudara perempuan sebanyak 7 orang ketika ditinggal oleh sang ayahnya. Akhirnya sahabat Jabir ketika menikah dengan seorang janda. Ketika ketemu Rasulullah ditanya, kamu menikah dengan apa? Pikir janda atau perawan? Dijawab oleh sahabat Jabir, menikah dengan seorang janda. Akhirnya ditanya kenapa? Nah, karena orang tuaku meninggalkan 7 adik perempuan, maka aku ingin ada perempuan yang berakal yang bisa mendidik mereka.
Akhirnya Nabi senang melihat jawaban Jabir. Kenapa? Karena Jabir bisa menjaga amanah yang telah ditinggalkan oleh orang tuanya. Begitulah bagaimana bakti seorang anak ketika hidup orang tuanya dan ketika wafatnya. يقول سيدنا جابر أن رجلا جاء إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذا الرجل تتبعه العلماء في المبهمات فوجدوا أن هذا الرجل اسمه النعمان بن قوقل. قوقل هذا كذب من قديم، اسم قوقل هذا إنما ظهر الشيخ قوقل في المتأخرين الآن، وكثير من له مريد ما شاء الله، كثير مريدو الشيخ قوقل في هذا الزمن، لكن ذاك النعمان بن قوقل قد مات والده قوقل في الجاهلية، والآن صرنا في الجاهلية الثانية في القرن العشرين. ظهر لنا قرو قوقل بارو جديد، قرو قوقل جديد، وأخذ كثير من المريدين عنه ما شاء الله، لكن طريقه مسند إلى إبليس الخسيس وليس إلى الحبيب الجميل محمد صلى الله عليه وآله وسلم. هذا قوقل كان، نعم قوقل كان فيه عرج شوية، قال يعرج، صدق مع الله وأحسن الظن بالله، واستشهد في غزوة أحد وهو داخل المعركة يقول يا رب أقسمت عليك يا رب أن لا تغيب شمس هذا النهار حتى أطأ بعرجتي، أي برجل العرجة هذه خضراء الجنة، فاستشهد في غزوة أحد. فلما سأل عنه النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن النعمان بن قوقل فقال استشهد يا رسول الله، فقال النعمان صدق مع الله وأحسن الظن بالله ووجد الله عند ظنه، لقد رأيتني أنظره يطوف بالجنة في خضراء الجنة وما به عرج. زالت العرجة، هذيك العرجة في الدنيا إحدى الرجلين كانت أقصر من الأخرى، سمى عرج هذا. رأيت يطوف في خضراء الجنة وما به عرج، أي في خلقة كاملة تامة، رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فأحسنوا الظن بالله فبلغه الله مناه وأدخله الجنة بغير حساب. Diceritakan oleh sahabat Jabir bahwasanya ada seorang laki-laki datang kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Ketika ulama meneliti seseorang lelaki tersebut yang tidak disebutkan dalam hadis, ternyata ditemukan namanya adalah sahabat Nu'man bin Gogel. Jadi dulu zaman Nabi sudah ada Gogel. Nah, sekarang ada muncul Gogel, Syekh Gogel juga, ya, yang pengikutnya juga banyak. Nah, tapi bahaya kata beliau, kalau ngikutin Gogel nanti bisa jalannya mengikuti iblis, bukan jalan menuju kepada Nabi SAW. Nah, ini ayahnya Nu'man Gogel ini, ya, beliau itu agak sedikit pincang, ya, sedikit pincang kata beliau. Beliau ayahnya ini mustushidah, meninggal di dalam peperangan Uhud. Maka ketika ayahnya ini meninggal di dalam peperangan Uhud, kata si Nu'man meminta kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ya, aku minta kepadamu bahwasanya engkau أقسمت عليك يا رب أن لا تغيب شمس هذا اليوم حتى أطأ بعرجتي خضراء الجنة. Kemudian sahabat Nu'man ini bersumpah kepada Allah, meminta ketika tidaklah terbenam matahari kecuali pincang ayahku ini tidak ada di dalam surga. Ya, akhirnya
sesuai dengan baik sangkanya Nu'man kepada Allah Subhanahu wa taala, akhirnya Allah kabulkan. Ya, jadi sahabat Nu'man di dalam mimpinya melihat ayahnya, melihat apa? Berkeliling di surga, dan tidak ada lagi pincang yang dialami oleh sang ayahnya. Jadi dari memang sudah seperti manusia yang biasa, sempurna sudah, tidak ada pincangnya lagi. Nah, begitulah ketika seseorang dia betul-betul yakin kepada Allah, maka Allah akan menyampaikan apa yang dia inginkan. Kalau sudah benar, dia bersama Allah Subhanahu wa taala. النعمان سأل النبي محمد صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله أرأيت هنا استفهام بمعنى الاستخبار، أي أخبرني يا رسول الله عما تعلمه من العلم اليقيني أنني إذا صليت المكتوبات الفرائض الخمس، 5 صلوات كتبهن الله على العباد في اليوم والليلة، لا دين لمن لم يقم الصلاة، من ترك الصلاة فقد كفر جهارا، لا تنزل رحمة على أهل البيت في ذلك البيت تارك صلاة، فتنبه، فإنك لأن تربي كبشا في بيتك خيرا من أن تربي تارك صلاة في بيتك. تربي لك كبش أو شاة تحلبها وتذبحها بلا تستفيد من لبنها ولحمها، ولا تربي تارك صلاة في بيتك، فإنه يمنع الرحمة والبركة أن تدخل إلى بيتك. انتبه. أرأيت أن صليت المكتوبات الفرائض وصمت رمضان، بس مع السؤال عن الزكاة وعن الحج لأن عادة لم تفرض، ولأنه كان النعمان رجل فقير ما عنده مال حتى يزكي ولا عنده استطاعة حتى يحج، فلهذا سأل عن الصلاة وعن الصيام. الصلاة والصيام تجب على كل، يجب الصيام والصيام يجبان على كل أحد، من فقير أو غني، صغير أو كبير، كل يستطيع. أما الزكاة ما تجب إلا على من عنده مال، والحج ما يجب إلا على عنده من استطاعة فلا يجب. وأحللت الحلال أي عملت معتقدا حله، الحلال أي ما استطعت من الحلال، ما هو كله، ليس للاستغراق. وحرمت الحرام أي تركت الحرام معتقدا تحريمه، وقال هنا الاستغراق خصائص الأفراد، لاستغراق الأفراد، أي جميع الحرام تركته. أما الحلال فعلت ما أستطيع فعله. أتكون من أهل الجنة؟ نعم تكون من أهل الجنة، هذه طريق الجنة. إذا أنت فعلت الأوامر قال افعل، مرحبا، اترك، مرحبا، إذا حللت الحلال وحرمت الحرام. إذا تكون من أهل الجنة بإذن الله بشهادة الصادق المصدوق محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Jadi sahabat Nu'man ini bertanya kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Ara'aita, ya, di sini maksudnya kalimat tanyanya bukan sebuah pertanyaan, tapi minta sebuah berita atau kepastian. Berikanlah kabar kepadaku apa yang engkau ketahui wahai Rasulullah, kalau misalkan aku menjalankan sholat 5 waktu saja. Nah, maka di sini beliau menjelaskan tentang sholat, bahwasanya tidak ada agama bagi orang yang tidak menegakkan sholat, ya. Dan orang yang meninggalkan sholat itu dihukumi kafir, bang. Dan orang yang meninggalkan sholat itu adalah salah satu sebab tidak turunnya rahmat. Oleh karena kata beliau, kalau kita mengembala kambing, mendidik kambing itu lebih baik daripada mendidik orang yang meninggalkan sholat. Kalau mendidik kambing atau mengembala kambing itu kita bisa mendapatkan keuntungan, bisa jual kambingnya, bisa mendapatkan keuntungan dari susunya dan lain-lainnya.
Tapi kalau mendidik, merawat orang yang meninggalkan sholat, itu akan mencegah turunnya rahmat, mencegah turunnya keberkahan. Jadi kalau di dalam rumah kita ada orang yang meninggalkan sholat, itu yang mencegah turunnya rahmat di dalam rumah kita. Kemudian sahabat Nu'man bertanya lagi, ya lanjutannya tadi, kalau misalkan aku sholat 5 waktu dan puasa bulan Ramadan. Jadi sahabat Nu'man kenapa hanya sampai puasa saja, tidak menanyakan zakat dan haji? Karena sahabat Nu'man ini adalah seorang sahabat yang fakir, tidak punya duit istilahnya untuk dikeluarkan zakatnya, dan juga apalagi buat haji ya, karena kan haji bagi orang yang mampu. Oleh karenanya sahabat Nu'man hanya bertanya sholat dan puasa, karena kewajiban sholat dan puasa itu mau dia fakir, mau dia kaya, mau dia kecil ataupun besar, tetap menjadi sebuah kewajiban. Berbeda halnya dengan zakat ya, kalau zakat dia punya harta yang wajib dikeluarkan zakat, baru dikeluarkan zakatnya. Haji juga wajib kalau dia sudah mampu, kalau mampu tidak wajib. Makanya sahabat Nu'man hanya bertanya tentang sholat dan puasa. Kemudian ditambah ahlaltul halal, aku menghalalkan yang halal. Artinya aku menjalankan apa yang halal sebisa semampuku ya. Wa haramtul haram, dan aku mengharamkan sesuatu yang haram dan meyakini itu adalah hal yang haram. Dan tentang haram ini, semua yang diharamkan itu ditinggalkan. Nah, kemudian sahabat teman bertanya, apakah aku akan masuk ke dalam surga? Nabi menjawab iya. Nah, begitulah kita kalau ingin masuk ke dalam surga, apa yang diperintahkan oleh Allah, marhaba, iya jalankan. Apa yang disuruh oleh Allah untuk meninggalkan, marhaba, tinggalkan juga. Nah, begitulah cara seseorang bisa masuk ke dalam surga, sebagaimana yang telah disaksikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. فسأل هذا النعمان النبي صلى الله عليه وسلم: صليت الخمس الفرائض، صمت شهر رمضان، أدخل الجنة؟ فقال نعم تكون، ولما زد على ذلك قال نعم تدخل الجنة، أي من غير سابقة عذاب، وإلا فكل من مات على الإيمان يدخل الجنة حتى ولو عاصي، ما دام في قلبه لا إله إلا الله محمد رسول الله يدخل الجنة. لكن يصف الأول في جهنم، يأخذ غمسة أو غمسات في جهنم ثم يخرج. ما يخلد في النار من كان في قلبه مثقال ذرة من إيمان بالله، ما يخلد في النار. نعم قد لا يدخل النار أصلا، مات صغيرا أو كان محفوظا لم يعص الله، أو تاب توبة صحيحة صادقة بينه وبين الله، فإنه لا. أما المرور الصراط على متن جهنم وإن منكم إلا واردها، هذا لابد ألا منا من يعبر على الصراط كلمح البصر أو كالبرق الخاطف أو الخيل العادية، ومنهم من يمشي ومنهم من يتعثر فيزلق قدمه فيسقط في جهنم والعياذ. هذا الصراط على متن جهنم. في من الناس من لا يدخلون النار أصلا، ومن الناس من عملوا عملا صالحا وآخر سيئا ولم يتوبوا، أولئك عند المشيئة، إن شاء سامحهم الله وأدخلهم الجنة، وإن شاء حاسبهم ودخلهم النار بقدر ذنوبهم. فالمؤمن يخلد في النار، يعذب في النار بحسب ذنوبه. وأما الكافر مهما عمل من أعمال البر لا يدخل الجنة. الجنة للمؤمنين الموقنين بما جاء به النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، هذه الجنة لهم. والكافر وإن عمل أعمال صالحة في الدنيا يكافأ عليها في دنياه،
وأما يوم القيامة لا يدخل الجنة إلا من كان في قلبه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Pertanyaan sahabat Nu'man, ya, barang siapa yang sholat 5 waktu kemudian masuk puasa bulan Ramadan, apakah masuk ke dalam surga? Ya, kata Rasul, iya, walaupun aku tidak menambah atau tidak lebih dari apa yang telah disampaikan tadi. Nah, jadi masuk ke dalam surga tanpa didahului oleh daripada adab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan barang siapa yang meninggal dan membawa keimanan di dalam hatinya, dia pasti masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun dia ahli maksiat, iya. Tapi yang ahli maksiat ini sebelum dia masuk ke dalam surga dibersihkan dulu, masuk dulu ke dalam neraka. Ya, tapi masuk dalam nerakanya tidak selama-lamanya. Jadi berapa banyak dosanya dibersihkan dulu dalam neraka. Sudah bersih baru dia masuk ke dalam surga. Selama di dalam hatinya walaupun hanya sebiji atom saja keimanan, dia pasti masuk ke dalam surganya Allah. Dan ada yang masuk ke dalam surga langsung tanpa masuk ke neraka, ya, seperti orang yang memang dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada perbuatan dosa, atau orang yang meninggal masih kecil, belum balik, belum ada tuntutan daripada dosa dan pahala, atau orang yang bertaubat dengan taubat yang benar dan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada juga yang masuk ke dalam neraka, seperti neraka jahanam, melewati daripada siratal mustaqim, sebagaimana disebutkan dalam ayat, tidaklah kalian itu pasti akan melewati daripada siratal mustaqim. Ada yang melewati siratal mustaqim seperti secepat kilat atau secepat cahaya, ada yang naik kuda, mungkin ada yang jalan kaki, mungkin ada yang terkeok jalannya sampai jatuh, nanti naik lagi jatuh, dan begitulah seterusnya. Jadi orang yang muslim itu pasti masuk ke dalam surganya. Adapun orang yang amal soleh, kadang maksiat, kadang soleh, nah itu nanti bimasyiatillah, bagaimana kehendak daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah mengampuni dosanya, dia masuk langsung dalam surga. Tapi kalau Allah tidak menghendaki mengampuni dosanya, ya berarti masuk dulu ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun orang yang kafir, sebagus apapun amalnya selama di dunia, tidak akan masuk ke dalam surganya. Terus bagaimana amal baiknya selama dunia? Ya Allah akan balas di dunia saja, tapi tidak akan bisa memasukkan dia di dalam surganya Allah. Jadi surga ini hanya bagi hamba yang beriman dan meyakini dengan Nabi, dan di dalam hatinya adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Al-Jannah موجودة الآن، خلقها الله وهي الآن موجودة، لكن ما يمكن تتخيلها بعقلك الصغير. لما خلق الله الجنة قال لها تكلمي، فقالت الجنة قد أفلح المؤمنون أي فازوا برضا مولاهم، فقال لها طوبى لك منزل الملوك، أنت منزل الملوك، ما يدخل الجنة إلا منها لا من كان من الملوك أفضل من ملوك الأرض. إذا دخل المؤمن الجنة يدخل طوله 60 ذراع في عرض 7 أذرع على صورة أبينا آدم عليه السلام، ويعطى قوة 70 رجل، ويعانق الحورة في الجنة 70 عام فلا يملها ولا تمله، ولا يكون منه مني ولا يكون منها مني، لأن ليس في الجنة قذر يأكلون ويشربون. قال اليهود كيف يأكلون ويشربون وبيقضي الحاجة بيدخل الحمام؟ فقال لا، إنما هو عرق يترشح من أبدانهم رائحته كرائحة المسك، ليس في الجنة قذر ولا يمتخطون ولا يدخلون. فيجامع الحورة من الجنة
في اليوم 70. كلما رجع إليها وجدها بكرا كما كانت عربا أترابا. هكذا جزاء المتقين في جنات النعيم. Dan surga itu sekarang pun sudah ada, Allah sudah menciptakannya. Tapi tidak mungkin bagi kita untuk menggambarkan, menghayalkan bagaimana bentuk surga. Ketika Allah menciptakan surga, Allah mengatakan, ayo bicara, kamu pengen apa? Maka kata surga, qad aflahal mu'minun, beruntunglah bagi orang yang mukmin. Jadi yang masuk ke dalam surga itu adalah orang yang mukmin, maka beruntung. Nah, nanti di dalam surga seorang mukmin itu tingginya 60 zirah, seperti halnya Nabi Adam. Nah, kemudian diberikan oleh Allah kekuatan seperti 70 orang laki-laki. Nah, oh yang dan kalau kemudian di dalam surga ya, itu tidak ada kotoran-kotoran. Jadi kalau kita makan, minum, ya kalau di dunia kan kalau sudah selesai makan apa sakit perut ke WC. Apakah di surga ada WC juga? Tidak ada. Jadi gimana keluar kotoran tadi? Keluar kotorannya dari keringat. Bahkan nanti keringatnya itu baunya bau misik. Ya, kalau kita berpaluhan bau hangit. Jadi nanti di dalam surga tidak bisa kita khayalkan bagaimana keadaannya di dalam surga. أقل واحد في الجنة له مثل الدنيا و10 أضعافها. أقل واحد في الجنة، أقل واحد يملك مثل الدنيا ومثلها 10 أضعاف. ما شاء الله. وأخبر النبي محمد أن في الجنة غرف من الجوهر يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها. قال يا رسول الله لمن؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن أفشى السلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام. إلى يا رسول الله من يستطيع من يطيق ذلك؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم أمتي تطيق ذلك، من لقي أخاه المسلم فسلم عليه فقد أفشى السلام. كلما سلم على من عرفته ولا، لكن صرنا في زمان الجهل، اللي يعرفه يسلم عليه، اللي ما يعرفه يسلم، هذا خطأ. سلم على كل من يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله، حتى تحصل المحبة والمودة بين أهل الإسلام بإفشاء السلام. ومن أطعم عياله وأهله فقد أطعم الطعام، لأنك عندما تطعم أولادك وأهلك هذه صدقة لله. حتى اللقمة تضعها في فم زوجتك صدقة لك عند الله سبحانه وتعالى. ومن صام شهر رمضان وصام 3 من كل شهر، وهي الأيام البيض 13 14 أو 15 هو الأفضل، وإلا 3 من أي أولها وسطها وآخرها، لكن الأفضل أن تكون 13 14 15 من الشهر الهلالي الهجري. من فعل ذلك فقد أدام الصيام. ومن صلى العشاء في جماعة وصلى الصبح في جماعة فقد صلى والناس نيام. يعني الناس اليهود والنصارى والمجوس، أما أهل الإسلام يقومون قم. ترى الذي يواظب على صلاة الفجر في أمان من الجلطات والسكتات القلبية والجلطات الدماغية حتى يقوم. حتى الكفار إذا نام 5 ساعات يقوم يدور هكذا. ونحن الحمد لله نقوم نتعبد الله بالصلاة
فهي حركة وعبادة وثواب وقرب من الله. هكذا حبيب الله علمنا ما فيه صلاح دنيانا، ما فيه صلاح أرواحنا، وما فيه صلاح أجسادنا. Kemudian di dalam surga minimal satu orang itu mendapatkan 10 daripada pendamping di dalam surga. Dan di dalam surga itu ada kamar. Kamarnya itu terbuat daripada perhiasan, yang mana kalau dilihat dari luar bisa kelihatan di dalam, dari dalam bisa melihat keluar. Akhirnya sahabat bertanya, ya Rasulullah, untuk siapakah surga tersebut? Maka Nabi menjawab, bagi orang yang menyebarkan salam dan memberi makan makanan dan senantiasa berpuasa dan sholat di malam hari dan manusia dalam keadaan tidur. Kata sahabat, ya Rasul, siapa yang bisa seperti itu? Apalagi puasa selama-lamanya. Kata Rasul, iya, umatku bisa. Yang pertama, menyebarkan salam adalah ketika seorang muslim bertemu dengan saudaranya muslim yang lain, dia mengucapkan salam. Dia kenal atau tidak kenal tetap menyebarkan salam. Beda halnya di zaman jahiliyah, itu kalau mengucap salam, kalau kenal, kalau tidak kenal tidak ucap salam. Ini yang pertama. Kemudian it'amut ta'am, memberi makan itu, bahkan kita memberi makan kepada keluarga kita, itu sudah sedekah. Anak kita, istri kita, bahkan satu suapan saja yang kita berikan kepada istri kita itu sudah sedekah. Kemudian yang senantiasa berpuasa, ya, tentunya pertama puasa Ramadan, kemudian puasa setiap bulannya 3 hari, entah itu tanggal 1, 2, 3 terserah, tapi afdolnya yang disebut dengan ayyamul bid, yaitu tanggal 13, 14 dan 15. Itu sudah sama seperti puasa selama-lamanya. Kemudian yang sholat di malam hari dan manusia dalam keadaan tidur, yaitu kalau kita sholat isya berjamaah, sholat subuh berjamaah, itu sudah dapat pahala qiyamul lail. Dan dimaksud an-nas di sini, manusia di sini adalah Yahudi dan Nasrani. Karena orang Yahudi, Nasrani itu mereka di waktu itu tidur semuanya, tidak ada yang beribadah kepada Allah. Jadi kalau kita bangun subuh itu sebenarnya adalah sebuah keamanan, ketenangan bagi kita, penjagaan bagi kita daripada segala hal-hal yang mencelakakan diri kita. Bahkan kita bangun di waktu subuh menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan pahala, untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Dan begitulah apa yang telah diajarkan oleh Nabi kita Muhammad SAW untuk kebaikan dunia kita, untuk kebaikan tubuh kita, dan juga untuk kebaikan hati-hati kita. Allah yaj'alna wa iyyakum min as-salikin fi tariqil jannah. Amin. Wa yuqarribna min ar-ridwan wa min dar ar-ridwan wa yub'idna 'an al-mahalik wa yub'idna 'an dar malik wa yub'id 'anna jami' al-mahalik wa yuhabbib ilayna al-Qur'an wa yadkhulna min bab ridwan ويشرح صدورنا باتباع حبيب الرحمن محمد صفوة الأكوان صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ويحفظنا وإياكم من وساوس الشيطان ولا يجعل الشيطان لا علينا ولا عليكم سلطان ويشرح صدورنا بالقرآن ويوفقنا للعمل ما في القرآن بحق القرآن وبحق من أنزل عليه القرآن مولانا محمد صفوة الأكوان صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dan beliau berdoa mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah jalan untuk di dalam surganya, dan kita diberikan oleh Allah untuk mendapatkan keridhaan daripada Allah, dan dijauhkan daripada hal-hal yang mencelakakan diri kita, dan dijauhkan dari hal-hal yang membuat kita celaka.
dan mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah untuk mencintai Al-Quran dan selalu mendekati daripada pintu keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan Allah berikan taufik kepada kita untuk dilapangkan hati kita, dijaga kita daripada gangguan-gangguan setan, dan tidaklah Allah jadikan setan itu sebagai penguasa bagi diri kita, dan mudah-mudahan Allah berikan taufik kepada kita untuk mengamalkan apa yang di dalam Quran dan apa yang telah dibawa baginda Nabi Muhammad SAW berkat baginda Nabi Muhammad SAW. اللهم يا من فقه الخير وعنا عليه وفقنا الخير وعنا عليه. اللهم إنا نبات نعمتك ولا تجعلنا حصاد نعمتك. اللهم اسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا مالك الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لهم مع والكرب. اللهم فرجك القريب. اللهم سترك الجميل. اللهم عليك الحسن يا قديم الأحسان يا دائم المعروف معروفك الدائم هذا الجلال الكرام. آتيه سنتك وزكى أنت وليه ونعم يا غني بحلال فضلك يا محول الأحوال حول حال ولا تقل المسلمين إلى أحسن حال بحولك يا الله يا كبير يا عزيز يا ولي محمد مولى بلال. خلنا عن سيرتنا الحبيب يا أهل محمد مولى بلال يا حي يا قيوم يا ذا الجلال استجب دعنا وتخير إنك على كل شيء قدير جبل جدير. وصلى الله تعالى سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى وسلم. ربنا تقبل منا وتب علينا وغفر لنا وارحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.